אז ס'איז דא אזא זאך ווי אין אדם שמעלי און מפסיד, א מענטש דערלייגט נישט אויפן אייבערשטן, לאמיך פארציילן א מעשה וואס איז וואס איז געווען ביי דעם קאמפאני טאטעל קאנקריט דעם חול המועד סוכות, דא א איד א שוואכער איד א מאדערנער איד ווייס זאגט ער ווייס נישט דאס מיר פארציילט זאגט ער דער בעל עובדא דער ווייס נישט צו עפעס צו ער האלט אינגאנצן שבת צו ער האלט שבת ער זאגט נאר ער האלט שבת אזא שוואכער איד און. זיין ווייב איז א איז א קומט פון א פרומע background זי איז געווארן פריי ער איז מיין איך דער מאן מיין איך איז יא געבוירן געבוירן גאר מאדערן צו פריי ער האלט יא האלט נישט איך מיין זאגן זאגט ער האלט שבת שוין און דער טוט אסאך ביזנעס מיט דעם ביזנעס טאטעל קאנקריט ער ברענגט צו אסאך ביזנעס ער ברענגט צו אסאך ביזנעס און ער בויט זיך יעצט א הויז ערגעץ כ'מיין אין ניו דזשערסי א ריזיגן פאלאץ אזוי כמנהג כמנהג בעלי בתים חשובים מען בויט זיך היינט הייזער אזוי. ווי א מלך, ער בויט זיך א ריזיגן הויז, און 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 ס'איז געקומען צו גיסן קאנקריט, פארשטייט זיך האט ער באשטעלט דעם די די ביזנעס די פון די צוויי ר' מענדל ווייס לעזער ווייס זיי זאלן גיסן זיי זאלן גיסן די סעמענט און מאכט דאך זיי זיי זאלן קומען ביי אים מאכן דעם די קאנקריט דעם foundation און בעטאן פאר די צאליגע אידן בעטאן. שוין פאר סוכות, יעצט יעצט, אפאר וואכן צוריק, פיר פינף זעקס וואכן צוריק פאר סוכות, call ט ער אים אן, ער זאגט אים אזוי, דער איד, דער מאדערנער איד call ט אים אן, איך זעה ס'גייט זיין א א שיינע וועטער חול המועד, ס'איז דא א לאנגע חול המועד די וואך, ס'איז נישט געווען קיין שבת, ס'איז חול המועד איז געווען א גאנצע וואך, א פולע וואך חול המועד, מ'קען גיסן קאנקריט חול המועד, אזוי גראד נאך שמחת תורה מ'קען אנהייבן בויען שוין, ווייל עס וועט זיך אויסטריקענען דורך יום טוב, און אזוי זאגט ער אים איך ארבעט נישט חול המועד, ס'ארבעט נישט חול המועד, האט ער אנגעהויבן צו טענה'ן אהער און אהין, מ'מעג ארבעטן חול המועד, אהער איז דאך נישט שבת, כ'האב דאך געהייסן נישט ארבעטן שבת, יום טוב, כ'מיין וואס וואס מאכסטו מיט פרומע מעשות, איך ארבעט נישט חול המועד. און ס'איז מיר געווען א נסיון, ווייל נאכאמאל, דאס אליינס איז א גרויסע דזשאב, און ברענגט אים אסאך ביזנעס, האט ער אים געזאגט, זיך זייער אויפגערעגט, זאגט ער אים, און ווילאנג ער זאגט אים אזוי, איך וואלט געווען להבדיל א אראבער, און וואלט געווען א מוסלים, מוסלמענער, און איך זאג דיר אז יעצט איז מיין חגא, און איך קען נישט ארבעטן, וואלסטו מיך רעספעקטעד? וואלסט אנגעהויבן צו טענה'ן מיט מיר הלכות איך זאל גיין פרעגן? איך זאג דיר איך ארבעט נישט חול המועד, און רעכן דיך דערמיט, שוין, ערלעדיגט. איך נעם א צווייטן, גיי איך גיי מיט א צווייטן. ס'איז א שאד זאל נישט קענען א גאנצע וואך פארפאסן, עס גייט זיין א שיינע וועטער, און מ'קען דאך נישט אייביג גיסן צעמענט נאר ווען ס'איז א גוטע וועטער. און האט ער אים. האט ער אים האט ער אים געזאגט, גוט, איך גיי דיר א איד וועסטו נישט טרעפן, איך גיי דיר נישט קיין צוויי וועסט נישט טרעפן קיין איד וואס ארבעט חול המועד, איך גיי דיר א גוי'אישע קאמפאני זאל מאכן גוט און גיי צו זיי און זיי וועלן דיר מאכן, שוין, שלום על ישראל, האט אים געגעבן א גוי'אישע קאמפאני, האט זיך אינטערעסירט, ער האט געזען אז זיי מאכן גוט, טאקע זיי זענען צופרידן, און שוין באשטעלט, קומען אן ערשט טאג חול המועד, קומט אן די צעמענט truck און מ'שטעלט אויף, יעדער ווייסט ווי ס'גייט היינט, מ'שטעלט אויף די ריזיגע pipes, די הויכע pipes וואס גיסט צעמענט, און מ'שטעלט אויף, ס'איז א ארבעט, ס'איז נישט קיין שטעלט אויף די גאנצע געביידע פון pipes און מ'וויל אנהייבן פאמפן די צעמענט, ס'ארבעט נישט, ס'ארבעט נישט, אהער אהין, ס'ארבעט נישט. אריין call די קאמפעני, די קאמפעני האט אפגעשיקט אפגעשיקט א technician, א בעל מלאכה וואס קען אנגעהויבן צו פיקסן, נאך א שעה צוויי טרייען זאגט דער technician די truck איז טויט, די truck איז די גאנצע, ס'ארבעט נישט, נישטא וואס צו פיקסן, און ס'ווערט טויט אויכעט ווייל די צעמענט הייבט זיך אן צו פארגליווערן, הייבט זיך עס אן קען מען שוין נישט נוצן. כ'ווייס נישט וועגן, איך בין נישט קיין technician, אבער איך האב עס פארציילט פאר איינעם, האט יענער געזאגט לכאורה דאס איז די הסבר אז ס'ארבעט שוין נישט אפאר שעה און ס'איז פול מיט צעמענט, איז אויטאמאטיש די truck גייט שלאפן, ס'איז ווייל ס'ווערט א שטיק שטיין, עס איז פארגליווערט קענסט גארנישט טון דערמיט, און און שוין האט מען האט מען נישט געכאפט אזוי צו אזוי די truck איז טויט, שיקן א צווייטע truck, ס'האט אויך נישט געארבעט, דריטע truck. דער truck האט אויך נישט געארבעט האט ער געזאגט האט ער געזען ס'איז יד השם אז דא איז דא א איד א איד וואס איז זיך מוסר נפש פאר זיי פאר זיי ער וויל נישט מער פאר א דין הלכה כאטש מ'קען מען טרעפן א קולא דבר האבד אהער און אהין דאך דאס געטאן מ'קען טרעפן א היתר ארבעט נישט חול המועד ארבעט ער נישט חול המועד און דו גייסט אים צונעמען די ביזנעס וועגן דעם האט דער אייבערשטער אים געוויזן איך האב מיך געוואונדערט תינוק שנשבה פריי שפעטער האב איך געהערט אז זיין ווייב קומט יא פון א פרומע שטוב זי איז געווארן פריי. אדער מאדערן, האב איך פארשטאנען אז ווייסט ער דאך יא וואס אידישקייט איז, וואס וואס איז ער מזלזל אזוי, האט מען אים געוויזן פון הימל אז ניין, ער האט אים געשיקט א, ער שיקט אים א email, I respect your religion, איך בין מכיר, איך רעספעקט דיך, איך בין דיך מכבד, און איך נעם דיך, איך נעם דיך, איך נעם נאר דיר, און נישט קיין צווייטן, ער האט געזען, מען האט אים געוויזן פון הימל. איז איז דא איז איז איינער נישט מעלה ימאס אויפן אייבערשטן דערלייגט מען נישט איז דא מענטשן וואס זיי הערן אזא מעשה פרעגן זיך וואס זעה איך נישט אזא זאך וואס זעה איך נישט ווען איך בין מוסר נפש אז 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 איך זאל זען אזא זאך דו וועסט נאך זען די שאלה איז צו זען יעצט צו שפעטער די תורה זאגט די וואך ויהי חיי שרה האט זיך געענדיגט די לעבן פון שרה ויהי חיי שרה הערשט יעצט הייבט זיך אן צו שפינען די דורות יצחק האט חתונה און ברענגט דורות קומט אראפ א כלל ישראל זי האט עס נישט דערלעבט צו זען אבער ס'איז. אבער ס'קומט אן, דאס לערנט מען יעצט די סדר, דאס לערנט מען די סדר, עס איז שטיקער אמונה, יפה זיך אויס לאו די אבות, דאס איז שטיקער אמונה, און זעהן מיר אז דא א באשעפער אויף די וועלט. איז אמאל ווייזט דער אייבערשטער פאר איינעם זייער אפן, פארוואס פאר יענעם ווייזט דער אייבערשטער מער אפן, אפשר איז ער שוין דורך געגאנגען אנדערע נסיונות ער האט נישט געזעהן, יעצט דארף מען דער אייבערשטער ווייזן אפן, דער אייבערשטער ווייזט אמאל, און אפשר טאקע כדי מען זאל עס מפרסם זיין, און אלע אידן זאלן זיך, אנדערע אידן זאלן זיך מחזק זיין, איך האב עס געהערט פון א צווייטן, שוין געווען באשריבן ערגעץ, און איך האב עס, על כל פנים. איז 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 אמאל זעט מען אפן און אמאל דארף מען זיך מחזק זיין און די עיקר קונץ איז ווען מען גלייבט און זיך מחזק און זיך לעבן אין א עס שטייט איבעראל אין אלע אין אלע נביאים און אלע חזל איבעראל עס גייט אראפקומען א חושך פאר משיח וועט קומען פריער געזאגט גייט נאכאמאל אראפקומען דור המבול נאכאמאל דור הפלגה און דאס איז אין אונזערע צייטן די כפירות און אפיקורסות וואס טוט זיך און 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 טומאה וזוהמה וואס מען דארף זיך האבן מסירות נפש.